Sông Trinh Cùi. Hong Chu Lum Ria. Prakas banto kaich damnar ka niti vithi savanaka. Neu thngai nih ong chum ria thue savanaka sdap sakhai kam sak sai dai mien rahas niem 2TCW855 dai teak tong ning ong haet tumnup 1 makara. Klam chi savanaka kanya si huang lang rie ka ampi sthanphiep vatamien avatamien phieki ning bakul dai ong chum ria ក៏ហើយជួយជួមក្នុងកិច្ចដំណើរការនៅថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សវនាការនៅថ្ងៃនេះក្រុមវិជ្ជាក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនុនជា មានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសវនាការនេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ទីបន្ទប់សវនាការទីខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាបានប្រកាសដល់កម្មាធិការរួចហើយសាក្សីដែលត្រូវមកផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅថ្ងៃនេះមានរហស្សនាម PTCW855សាក្សីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មានមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹង ជនជាប់ចាប់ទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដើមមិនដឹងរដ្ឋបវេនីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សីបានធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដែករួចហើយការពិគ្រោះមិញនេះសាក់សីរូបនេះមានវត្តមាននៅបន្ទប់រងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះសូមអរគុណលោកប្រធានអរគុណជាដំបូងនេះអង្គជំនុំជម្រះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាជាមុនសិន អង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធិចូលរួមសាវនាការដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សាវនាការនេះរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាចុះថ្ងៃទី 25 ខែមិថុនាឆ្នាំ 2015 ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសាវនាការនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាព ខ្លួនសូម លះបង់សិទ្ធិចូលរួមនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សាវនាការនៅថ្ងៃ 25ខែមិថុនាឆ្នាំ2015បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជានមានអាការៈឈឺចង្កេះវិលមុខពេលអង្គុយឈឺក្បាលក្អកបន្តិចបន្តួចនឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំនុំជម្រះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីបន្ទប់ខាងក្រោមសាលសាវនាការនេះបែបលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 85 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំនុំជម្រះយល់ព្រម នឹងអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសាវនាការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោតទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសាវនាការពេញមួយថ្ងៃនេះបង្កប់ឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោតទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោតទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសាវនាការនេះក្នុងអំឡុងពេល
ngày này. Mong cóp ai mặt tay rõ tạ bà tạ lạc ca anh chơi xa xây PTCW bằng bay rơi 25 chôn một căn cả lại anh bà đò xa cây cắm nơi chung phu mốc ông dung dạ.
Susrey Luxray. Ta Luxray chmu ay? Nyom kat nei chnam 1951. ลูกสายกาดในตีนาชุบสันลูกสายกุมารตอนใช้จำกบาลมิโครโฟนปฏิบัติการโดยเชิญเพลิงกับหอมสันยำ កាត់នៅខុំបលាំងស្រុកបារាយខេត្តកំពង់ធំលោកស្រីប្រកបមុខរបរអីដែរចានឹងខ្ញុំមុខរបរធ្វើស្រែចុះទីលំនៅបច្ចុប្បន្នរបស់លោកស្រីនៅឯណាដែរ បច្ចុប្បន្នខ្ញុំនៅឃុំបលាំងស្រុកបារាយខេត្តកំពង់ធំនៅដែរប្តីលោកស្រីឈ្មោះអីហើយមានកូនប្រមាណអ្នកប្តីនាងខ្ញុំឈ្មោះសែមរីមានខ្ញុំមានកូន 2នាក់ ចូលពុកម្ដាយឪពុកម្ដាយលោកស្រីមានឈ្មោះអីដែរឪពុកខ្ញុំឈ្មោះកងចាក់ម្ដាយឈ្មោះអឹមចាតអរគុណលោកស្រីកងអ៊ុត តាមរបាយការណ៍របស់កលាមជីកាលពីព្រឹកមិញបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពនិងលទ្ធភាពដែលលោកស្រីអាចដឹងលោកស្រីមិនមានចំជាប់ចំណងញាតលោហិតឬក៏ញាតប្រពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោតពីរូបនួនជានិងខៀវសំផនដឹងមង្គលដែលត្រូវបានទទួលយកជាដើមម្ដងរដ្ឋបាលវិនៅក្នុងសំណុំរឿង002នេះទេប៉ិតមែនចឹងទេ จ้าปัดแมนถ้าลูกสรีบานสมบัติรุ่ยหายในจมพูมุกลูกตาดำบองได้มุ่นหนึ่งโจ้ในจมพูมุกอองจุมเรียนี่เปลี่ยนนี่ปัดแมนเอ๊ะจ้าปัดแมนอ๋อคนลูกสรีชี้มันต่อตอนนี้ យើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិនិងករណីយកិច្ចដល់លោកស្រីក្នុងឋានៈលោកស្រីជាសាក្សីនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះអំពីសិទ្ធិលោកស្រីកងអ៊ុតក្នុងឋានៈលោកស្រីជាសាក្សីក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសាវនាការនៅចំពោះអង្គជំនុំជម្រះនេះលោកស្រីអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយតបនឹងសំណួរឬការដែលលោកស្រីធ្វើអត្ថាធិប្បាយមួយ ឬច្រើនដែលនាំឲ្យដាក់ពិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងសិទ្ធមិនធ្វើសក្តិកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងអំពីករណីកិច្ចក្នុងឋានៈលោកស្រីជាសាក្សីត្រូវតែឆ្លើយតបរាល់សំណួរទាំងឡាយដែលភាគីឬចៅក្រមនៃអង្គជំនះសួរចំពោះលោកស្រីលើកលែងតែសំណួរណាដែលនាំឲ្យចម្លើយតបរបស់លោកស្រី ឬការធ្វើអត្ថាធិប្បាយរបស់លោកស្រីនាំឲ្យដាក់ពិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងដូចយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិរបស់លោកស្រីរួចហើយអម្បាញ់មិញនេះក្នុងឋានៈជាសាក្សីលោកស្រីត្រូវតែឆ្លើយឲ្យការតែការណាដែលពិតដែលលោកស្រីបានដឹងបានឮបានឃើញបានចងចាំ
ឬធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬបានធ្វើការសង្កេតដោយផ្ទាល់នៅព្រឹត្តិហេតុឬហេតុការណ៍ទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដែលភាគីសួរចំពោះលោកស្រី លោកស្រីកងអ៊ុត តើលោកស្រីដែលផ្ដល់សេចក្តីកម្មឬផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហជាក្រមស៊ើបអង្កេតដែលរាទីក្នុងពេលកន្លងមក ហើយប្រសិនបើបានធ្វើតើធ្វើប្រមាណដងធ្វើនៅពេលណានៅទីកន្លែងណា ចាខ្ញុំធ្លាប់បានធ្វើម្ដងនៅផ្ទះមេឃុំ បាទអរគុណ នៅមុនពេលចូលចំពោះមុខអង្គជំនះនេះ តើលោកស្រីបានពិនិត្យមើល ឬបានអាននៅកំណត់ហេតុដែលលោកស្រីបានផ្ដល់ចម្លើយកាលពីពេលមុនជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យចៅក្រមស៊ើបអង្កេតដើម្បីរំលឹកការចងចាំនោះដែរទេ ចាខ្ញុំមើលហើយតាហេតុមិនចាំ ហើយតាមសមត្ថភាពដែលលោកស្រីអាចដឹងបាន តើលោកស្រីអាចបញ្ជាក់បានទេថា កំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយដែលលោកស្រីបានអានដើម្បីរំលឹកការចងចាំវាពិតជាត្រឹមត្រូវវាស៊ីសង្វាក់គ្នាស្របនឹងចម្លើយលោកស្រីដែលលោកស្រីបានផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតពីមុននោះដែរទេ ខ្ញុំ មើល ហើយ តែ មិន ចាំ ភ្លេច អស់ បាទ អរគុណ ក្នុង ការ សួរ ដេញ ដោល សាក្សី រូម នេះ អនុវត្ត តាម បទ បញ្ញត្តិ 91 ស្ទួន នៃ វិធាន ផ្ទៃ ក្នុង អវតក អង្គ ជំនុំ ជម្រះ ផ្ដល់ វិធានការ ជូន ទៅ សហប្រិយ អញ្ញា សួរ ដេញ ដោល សាក្សី កង អ៊ុត មុន ភាគី ដទៃ ទៀត នៃ រឿង ក្តី ហើយ សូម បញ្ជាក់ ថា ភិគីសហប្រិញ្ញារួមទាំងសហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋបពវិនីមានរយៈពេលកន្លះថ្ងៃក្នុងការសាកសួរសាកសីរូបនេះសូមអញ្ជើញលោកប្រិញ្ញា Merci, bonjour Monsieur le Président, Madame et Messieurs les juges, bonjour à toutes les parties ici présentes au public. Bonjour à vous, Madame le témoin. Mon nom est Vincent De Wilde et je vais commencer par vous poser des questions pour le compte des coprocureurs et ma collègue aura également quelques questions à poser tout à l'heure. Je vais vous demander de bien écouter les questions qui porteront toutes sur la période comprise entre avril 75 et début janvier 79 et vous essaierez, je crois, de répondre de manière précise et détaillée à ces questions. Vous avez dit dans votre procès-verbal D166-18 que vous êtes né et que vous avez continué à habiter au village de Tro, commune de Baleng, district de Barai, province de Kampong Thom. Pourriez-vous nous dire si, entre 75 et 79, vous avez fait partie d'une unité mobile regroupant des gens de votre âge et de votre village de Tro? ដែលមានសិទ្ធិតែអ្នកធ្វើការមានអាយុប្រហាក់ប្រហែលនឹងលោកស្រីនៅក្នុងភូមិត្រោះជាអ្នកមកពីភូមិត្រោះកាលឆ្នាំ1975និង1976ខ្ញុំធ្វើការធ្វើកងចល័តគេឲ្យធ្វើកងចល័ត Qui était votre chef
chef de groupe ou chef d'unité mobile durant ce moment-là. Est-ce que c'était votre chef direct ou bien c'était le chef de l'ensemble de l'unité mobile et vous aviez un autre chef au sein d'un groupe plus restreint? D'accord, et qui était votre chef direct? Est-ce qu'il y avait un autre, une autre personne qui vous dirigeait et qui était en dessous de Nîmes? Est-ce qu'il y avait beaucoup de personnes qui venaient de la commune de Baleng qui étaient engagées dans ces travaux au sein de l'unité mobile? Est-ce que vous avez une idée du nombre à peu près? Vous avez dit dans votre procès-verbal à la page 2 dans les trois langues que vous aviez participé aux travaux du barrage du 1er janvier et que cela avait débuté en 1977. Est-ce que lorsque vous étiez sur le barrage, le site du barrage, est-ce que vous étiez toujours dans votre unité mobile du village de Troc? Est-ce que la construction du barrage du 1er janvier était ce que l'on appelait à l'époque un champ de bataille chaud? Et pourquoi l'appelait-on comme ça? Est-ce que sur place vous avez appris si ces travaux sur le site de chantier constituaient une priorité importante de votre zone, c'est-à-dire l'ancienne zone nord ou la zone centrale? Vous avez parlé d'intensité. Est-ce qu'il y avait une forte pression sur les travailleurs pour terminer les travaux du réservoir et du barrage du 1er janvier rapidement?
Est-ce que vous vous souvenez qui était le chef de, la, de votre zone à l'époque et s'il venait parfois visiter le site de construction du barrage du 1er janvier? Est-ce que c'est arrivé souvent qu'on vous donne l'instruction de travailler encore plus fort? Je vais revenir tout à l'heure sur les horaires de travail. Vous avez dit que lorsque le chef de zone, une personnalité visitait le chantier, vous deviez travailler plus fort. Est-ce qu'on vous a demandé également de courir ou de travailler plus vite lorsqu'il y avait des visiteurs? Vous avez parlé des horaires de travail. Est-ce que ces horaires de travail étaient en réalité faits pour que, coûte que coûte, ce barrage soit terminé dans les temps, dans un temps très rapide? Alors, vous avez dit que les travaux avaient commencé en 77. Est-ce que vous vous souvenez à peu près à quelle période en 77, à quel mois, ou bien si vous ne savez pas, peut-être nous dire s'il s'agissait de la saison de sèche ou de la saison des pluies? Le prang, je ne sais pas, le prang, je ne sais pas, le prang, je ne sais pas, le prang. Est-ce que vous avez travaillé pendant longtemps sur le barrage du 1er janvier? Et si oui, à peu près combien de mois, si vous vous en souvenez? Avez-vous également travaillé par la suite sur le site du barrage du 6 janvier, du barrage juste à côté qui était lié au celui du 1er janvier? Nous avons fait le barrage du 6 janvier.
Lorsque vous êtes arrivé sur place avec votre petite équipe, est-ce que les travaux du barrage du 1er janvier avaient déjà commencé? Ou bien faisiez-vous partie des premiers groupes arrivés sur place? Est-ce que au début de votre travail sur place, vous avez assisté à une cérémonie pour lancer les travaux du site de construction? D'accord. Est-ce que vous avez continué à travailler au-delà de la saison sèche? Durant la saison des pluies sur le site du chantier. Est-ce que vous connaissez une femme qui vient du village de Tro et qui a témoigné ici, en fait, qui s'appelle Mi Lai Ho? Peut-être qu'à l'époque, elle était connue sous le nom de Ho. Mais pour être sûr que vous l'identifiez bien, elle est mariée à un certain Phuk Sochun. Est-ce que c'est bien cette personne-là? Est-ce qu'elle a travaillé avec vous sur le barrage du 1er janvier? Et si oui, est-ce que c'était dans la même équipe ou dans la même unité? Donc est-ce qu'il y avait plusieurs groupes pour ce qui concerne le village de Tro? Vous avez parlé d'à peu près 10 personnes. Est-ce qu'il y avait plusieurs groupes de 10 ou plus de 10 personnes? Alors, concernant le nombre de travailleurs sur le site du chantier, vous avez dit devant les enquêteurs du bureau des co-juges d'instruction dans le procès verbal D166-18. À la page en français 2 et 3, en anglais page 2, en khmer page 3, vous avez dit qu'il y avait des dizaines de milliers d'habitants sur place. Ils venaient des provinces de Kampong Speu et de Kampong Cham. La majorité étaient des jeunes hommes et femmes de l'unité mobile. Fin de citation.
En plus des gens de Kampong Cham et de Kampong Speu, vous-même vous veniez de Kampong Tom. Est-ce qu'il y avait beaucoup de gens qui venaient de Kampong Tom qui étaient là pour travailler? Est-ce que les gens qui travaillaient sur place venaient des trois secteurs de l'ancienne zone nord? Et peut-être pourriez-vous nous dire s'il y avait également des gens qui venaient de Kratché? Comment se fait-il que vous avez été choisi pour aller travailler sur le barrage le 1er janvier? Est-ce qu'il y avait des critères d'âge ou de force qui étaient appliqués pour pouvoir sélectionner les gens? Y avait-il également de très jeunes gens sur le chantier? Pourriez-vous nous donner à peu près l'âge des plus jeunes? Parmi les travailleurs sur le chantier venant de Kampong Tom ou de Kampong Cham, est-ce qu'il y avait une majorité de gens qui appartenaient au peuple ancien ou non? Et est-ce qu'il y avait également des gens qui appartenaient au peuple nouveau? Et est-ce qu'il y avait également des Cham qui étaient sur place? Quand vous dites qu'ils vivaient dans le village, est-ce qu'ils vivaient là depuis toujours ou bien est-ce qu'ils avaient déjà été déplacés vers votre village à l'époque? Tout à l'heure, vous n'aviez pas pu nous redonner le nom de votre chef d'équipe. En fait, dans votre procès-verbal, vous avez dit qu'il s'agissait de Young.
Jung était chef d'équipe, c'est la page 4 en français, 3 en anglais et 4 en khmer. Est-ce que, pour confirmer que c'était cette personne qui était votre chef d'équipe, Jung, ça s'écrit Y-O-E-U-N-G. Jung, ça s'écrit Y-O-E-U-N-G. Jung, ça s'écrit Y-O-E-U-N-G. Est-ce qu'il y avait un autre chef de groupe qui s'appelait Neri Mae? Neri Mae. Vous ne souvenez pas de quelles fonctions, quelles étaient ses fonctions au sein d'une autre unité? Vous avez dit tout à l'heure que vous commenciez à travailler à 4 heures du matin. Juste pour confirmer, était-ce l'heure effective à laquelle vous commenciez à travailler ou bien c'était l'heure à laquelle vous vous réveillez? Et donc, à quelle heure vous réveillez-vous à l'époque? Vous avez travaillé plusieurs mois sur le chantier. Est-ce qu'il y avait une distance à couvrir entre le lieu où vous dormiez et le lieu où vous travailliez? Est-ce que cette distance a changé au fil du temps? Dans votre procès verbal d'audition, et tout à l'heure, vous avez dit que vous travaillez le soir. Dans le procès verbal d'audition, vous avez précisé que c'était entre 7 heures du soir et jusqu'à 10 heures du soir, et que parfois, il y avait des réunions, et que c'était seulement à minuit que vous pouviez vous reposer. C'est à la page 3 en français, page 2 et 3 en anglais, page 3 en khmer. Est-ce qu'il y avait une raison pour laquelle vous deviez travailler autant dans votre unité mobile et dormir aussi peu? Vous avez parlé de réunions. De quel genre de réunions s'agissait-il? Était-ce des réunions de critique ou d'autocritique ou bien d'un autre type de réunion le soir?
ប្រជុំទីទៀនស្វ័យទីទៀនហ្នឹងឬក៏ប្រជុំអីផ្សេង ចា គេ ប្រជុំ ឲ្យ ប្រឹង ធ្វើ ការ ឲ្យ គេ ទីទៀន យើង ឲ្យ ឲ្យ យើង ឆាប់ ក្រោក ពី សម្រាក់ ទៅ ឲ្យ តាន់ ពេល ម៉ោង អី ចឹង គេ ពង្រឹង À propos du travail de nuit, est-ce qu'il y avait des gens qui souffraient de troubles de vision la nuit, ce qu'on appelle les héméralopes, qui devaient travailler la nuit sur le chantier? Donc, est-ce que vous parlez au de ce qui se passait dans votre unité. J'imagine que vous ne pouvez pas trop savoir ce qui se passait ailleurs. Est-ce que c'est correct? Dans votre unité, il n'y avait pas d'héméralopes, c'est ça? Est-ce que vous pourriez nous dire en quoi consistait votre travail quotidien sur le site du barrage? Quelles tâches deviez-vous accomplir à partir de 4 heures du matin et jusqu'au soir? Bien, en fait, la question, c'est de savoir quel genre de travail faisiez-vous? Est-ce que vous deviez, par exemple, porter de la terre? Est-ce que vous deviez creuser de la terre? Est-ce que vous deviez travailler à construire le barrage avec du béton? Quelle était votre tâche à vous? Est-ce qu'il y avait des quotas à remplir par jour? Et si oui, combien de mètres cubes deviez-vous transporter personnellement par jour? Est-ce que ces quotas étaient les mêmes pour ចែកមកប្លង់មកប្លង់រួចទៅគេរែកទៅទឹកយុវជនទាំងនារី
Est-ce que vous pourriez nous décrire, vous remettre dans la situation de l'époque et nous décrire les difficultés qui étaient les vôtres de transporter cette terre et éventuellement les maux dont vous souffriez à la suite de cela? Quelle était environ la distance sur laquelle vous deviez transporter les paniers remplis de terre? Est-ce que c'était sur le territoire de la commune de Barai que vous avez transporté la terre et érigé des digues? Est-ce que dans cette zone il y avait beaucoup de rochers ou de cailloux dans la terre ou bien le sol était plutôt meuble? Est-ce que vous avez vu ou appris qu'il y a eu des accidents sur le chantier, notamment en raison d'éboulements de terre ou de cailloux? Est-ce qu'il y a également eu une partie du pont ou du barrage qui a été emporté par les flots
Bien. J'en viens aux conditions de travail et de vie, spécifiquement la nourriture. Vous avez dit ceci devant les juges d'instruction, procès verbal D166/18, dans la page 3, dans toutes les langues. Vous avez posé la question de savoir quel était votre régime alimentaire. Et vous avez dit, je cite, on nous donnait deux repas par jour, celui de 11h et celui de 5h. Il y avait un plat unique, et la plupart du temps, c'était de la soupe de poisson, de canchot, une sorte de petit poisson d'eau douce, mélangé à des feuilles de tamarini. Fin de citation. Vous aviez deux repas par jour. Le premier repas était à 11h. Comment faisiez-vous pour tenir le coup, pour avoir assez d'énergie pour travailler de 4h du matin jusqu'à 11h du matin sans manger? Par rapport au travail et aux longues heures dont vous nous avez parlé, le travail à accomplir sous le soleil, est-ce que les repas qu'on vous donnait étaient suffisants? Est-ce qu'ils pouvaient vous donner assez d'énergie pour accomplir toutes vos tâches? Est-ce qu'il est arrivé que vous-même ou vos collègues volent de la nourriture en cachette, ou cueillent des fruits, ou attrapent des insectes ou des grenouilles? Est-ce qu'il est arrivé que des travailleurs qui étaient malades continuent à travailler par peur d'être privés de nourriture? Ou en d'autres termes, est-ce qu'il est arrivé que des gens soient privés de nourriture parce qu'ils n'avaient pas assez travaillé? Est-ce que vous aviez accès à de l'eau de qualité, de l'eau potable? Et d'où venait l'eau que vous deviez boire?
ហើយទឹកនឹងដែលគេមកឲ្យយកមកឲ្យលោកស្រីហូបនោះទឹកមកពីណាដែរ Est-ce qu'il arrivait que vous deviez boire de l'eau qui n'avait pas été bouillie? Est-ce que vous saviez que vous risquiez de tomber malade en buvant de l'eau Pourquoi est-ce que vous buviez cette eau malgré tout? Quant au logement, vous avez dit à la page 3, dans chacune des langues de votre procès-verbal d'audition, on construisait de longs hangars avec de petits arbres, on posait des nattes en feuilles d'un tchèque sur un support soulevé de la terre. Le logement et les repas étaient collectifs, mais les femmes et les hommes étaient séparés. Est-ce que vous dormiez bien à l'époque où vous travailliez sur le chantier du barrage du 1er janvier pour récupérer des fatigues de la veille? ការនៅដេកនៅកន្លែងនឹងគេធ្វើរងវែងឲ្យសម្រាប់មិនថាឈឺខ្នងឈឺអីវាបាក់សកាយក៏ខំតែចេះតែទ្រាំហើយដែលធ្វើការអន់ពេកអត់ដឹងថាឈឺខ្លួនហីក៏សកាយខំអីនេះគឺថាភ្ញាក់ម្ដងក្រោកទៅមកដឹងខ្លួនក៏គេហៅទៅទៀតទៅមក Beaucoup de gens parlaient de mouches sur le chantier pendant la journée. Vous étiez également piqués par des moustiques la nuit. Vous étiez protégés par une moustiquaire. Concernant la santé et l'hygiène, La question est la suivante. Au chantier du 1er janvier, y avait-il des malades? Et vous avez dit, de nombreuses personnes tombaient malades à cause de la pénibilité du travail qui allait bien au-delà de leur force. Ces personnes étaient atteintes de maladies telles que des fièvres, des maux de ventre. Là-bas, il n'y avait pas d'hôpital, mais il y avait des médecins qui se déplaçaient, des médicaments de crottes de lapin à la disposition des malades. En cas de maladie grave, on envoyait les malades à l'hôpital qui était situé loin du chantier. On ne les laissait pas mourir sur place.
fin de ce que vous avez dit. Vous dites qu'il y avait de nombreux travailleurs qui tombaient malades parce qu'ils travaillaient au-delà de leurs forces. Pourquoi ces travailleurs ne disaient-ils pas simplement à vos chefs qu'ils étaient trop fatigués pour travailler? ចឹងខ្ញុំសួរលោកស្រីថាហេតុអីបានអ្នកធ្វើការឬក៏លោកស្រីផ្ទាល់មិននិយាយប្រាប់មេរបស់លោកស្រីថាហួរកម្លាំងធ្វើការមិនកើតអស់កម្លាំងខ្លាំងពេកចាំមិនហ៊ាននិយាយប្រាប់ទេឈឺក៏ចេះតែទ្រាំតែតតែឈឺទៅមិនរួចបានប្រាប់គេគេមកពិនិត្យឡើង Nous savons que vous n'êtes pas médecin ou infirmière, mais d'après ce que vous avez pu voir, quelles étaient les maladies les plus courantes parmi les travailleurs du chantier, auxquelles ont été soumis les travailleurs du chantier? Est-ce qu'il est arrivé que des ouvriers perdent connaissance sur le chantier en raison de leur épuisement? ខាងក្រុមខ្ញុំដែលមានតែមានតែខ្ចាល់ចាប់ហើយហត់ពេកទៅខ្ចាល់នឹងជួយកោះជួយចាប់ទៅក៏បាត់ទៅធ្វើការទៀតទៅតែឲ្យសម្លាប់អត់ដែលឃើញទេអត់មានទេកន្លែងក្រុមខ្ញុំ Vous dites qu'on ne laissait pas mourir les gens sur place, qu'on envoyait les malades souffrant de maladies graves à l'hôpital, loin du chantier. Arrivait-il que certains malades évacués vers l'hôpital ne reviennent pas au chantier ou dans le village d'où ils étaient originaires? តើអ្នកដែលគេយកទៅមន្ទីរពេទ្យឆ្ងាយហ្នឹងថាធ្លាប់មកវិញទេឬក៏ទៅបាត់ខ្លួនរហូតអឺអ្នកណាឈឺលំមមក៏ជាមកវិញទៅបើអ្នកឈឺខ្លាំងក៏បាត់នៅទីនោះទៅ Dans la traduction française de l'extrait que j'ai lu, il est question de médecins qui se déplaçaient sur le chantier. Était-ce de vrais médecins qui avaient longtemps étudié ou bien est-ce que c'était des gens qui avaient été formés très rapidement? ដែលបានទទួលការបណ្ដុះបណ្ដាលរយៈពេលវែងត្រឹមត្រូវតាមគួនច្បាប់វិទ្យាសាស្ត្រឬក៏គ្រាន់តែជាពេទ្យដែលទទួលការបណ្ដុះបណ្ដាលរយៈពេលខ្លីហើយចោះទៅតាមការដ្ឋានមើលមនុស្សនោះមើលព្យាបាលអ្នកជំងឺនោះពេទ្យនោះក៏ពេទ្យបណ្ដុះបណ្ដាលនៅពេលរយៈខ្លីទេគេចាត់តាំងទៅក៏រៀនធ្វើទៅ De manière générale, au bout de votre travail sur place, au bout de 4 à 5 mois, quel était l'état général physique qui était le vôtre et celui de vos collègues? Est-ce que vous étiez en bonne santé ou est-ce que vous étiez faible ou maigre?
miền sọc phèp lo đã đại thế rồi có cầm lang thom thoi hay scom chỉ đam sẽ luôn scom chỉ đam nó là có miền cầm lang âm thoi tới miền trung ngư tới là có mình ai tới tại những nhóm mình ai thế Vous avez dit tout à l'heure que vous aviez été blessé quand vous aviez travaillé. Quel genre de blessure aviez-vous? Est-ce qu'il y avait des miliciens, des gardes, des soldats sur le site du chantier du 1er janvier qui avaient une mission de surveillance? Il y avait des miliciens, des gardes, des soldats sur le site du chantier du 1er janvier. Est-ce que vous savez d'où il venait? Est-ce que c'était des communes, du district, du secteur ou de la zone? Est-ce que ces miliciens étaient-ils armés? Ta chlop tang ah nang mien avot kan dai ru te? Cha mien. Lorsque vous dites qu'ils surveillaient les travailleurs, que faisaient-ils exactement? Est-ce qu'ils patrouillaient? Quel était leur rôle exactement? Est-ce que parmi les gens qui travaillent sur le chantier, les gens appartenant au peuple nouveau, où les Cham étaient soumis à une surveillance particulière ou à une discipline particulière? Donc, il y a un petit chon chak en chan, petit chon tmai en chan là. Donc, il y a. Est-ce qu'on vous a parlé sur le site lors de la réunion de la notion d'ennemi à la révolution et qui était considéré comme ennemis à la révolution sur le site du chantier. Est-ce
Est-ce que les gens qui commettaient des fautes, qui critiquaient les travaux, qui refusaient de travailler, étaient punis? Est-ce que c'est parce que dans votre unité, il n'y a pas eu ce type de cas que vous ne savez pas? Ou est-ce que vous avez appris quoi que ce soit en dehors de votre groupe ou en dehors de votre unité? ប្រហែលជាមានប៉ុន្តែខ្ញុំមិនដែលលើអរគុណលោកប្រិញ្ញានេះពីនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអង្គជុំរះប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីពីនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះអញ្ជើញចូលវិញអញ្ជើញសម្រាប់